Huria ni Tuhanta na marpungu jala marlas ni roha sadari on, dihamauliatehon rohanta do asi ni roha ni Tuhanta i, na mangaloas hita mangudurhon anak dohot boru ni huria i, i ma Mulyadi Ardi Sihombing dohot oroanna Sanitia Octavia Sinaga. Tu jolo ni Debata laho manjalo pasupasu pardongansaripeon, nuaeng naeng bongotanta ma ulaon pabagashon nasida. Jumolo ma taparade rohanta di bagasan haunduhon marparsaoran dohot Tuhanta i, anggiat anak dohot boru ni hurianta na naeng manjalo pasupasu parsaripeon i diramoti jala ditogutogu di angka pardalannasida tu joloan ni ari. Alani martangiang na hohom ma hita. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 766, ayat 1 sahat tu ayat 2. Na uli ho ndang hulupahon, nang pola mabiar ahu di ngolungki, nang pe holom do dalan siboluson, ro do hatiuron sian bohingki. Tung so halupahon, ahu do manogihon, ahu do mangondihon ho. Tung so halupahon, ahu do margogoihon, pos ma rohami. Adat na uli ho ndang hulupahon, i do huhaposi, las ma rohangki. Tondong nang dongan ndang tarpangasahon, holan Tuhan Jesus haporusanki. Tung so halupahon, ahu do manogihon, ahu do mangondihon ho. Tung so halupahon, ahu do margogoihon, pos ma rohami. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon pardongansaripeon i, diida Ho do dongannami on, na marsangkap naeng marbagas, jala na ro do nasida mangido pasupasum. Antong sai tatap ma nasida di bagasan asi ni roham. Pasupasu jala ramoti ma nasida marhitehite pangkaholongim. Rajai ma nasida marhitehite Tondi Porbadia, asa mamungka jala marujung di bagasan dame pardongansaripeon nasida i. Tangihon ma tangiangnami on, ala ni asi dohot holong ni roham. Amen. Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, punguan na marlas ni roha, hata ni Debata di hita di bagas sadari on, di ari pamasumasuon di si Mulyadi Ardi Sihombing dohot oroanna Sanitia Oktavia boru Sinaga. Nienet do sian Matius 7 ayat 24 sahat tu 25. Asa na umbege hatangki jala diulahon, sipatudoson ma i tu halak na marroha, na paulihon bagasna di atas batu mamak. Ia ro pe udan potir, mangalantap pe tangkuju, jala pur pe habahaba manondong bagas i, ndang na marumpak, ai batu mamak do haojahanna. Setiap orang yang mendengar perkataanku ini dan melakukannya, ia sama dengan orang yang bijaksana, yang mendirikan rumahnya di atas batu, kemudian turunlah hujan dan datanglah banjir, lalu angin melanda rumah itu, tetapi rumah itu tidak rubuh, sebab didirikan di atas batu. Demikian firman Tuhan. Hamu angka dongan, ia on sada jamita na mansai arga laho paingothon halak na porsea, paboa halak na porsea asa boi tahan uji, tahan banting, dan boi mamolus angka ragam-ragam tantangan hidup, diigil Tuhan Jesus do harus memiliki tipikal menjadi orang yang bijaksana. Naeng dohononna, hanya orang-orang yang bijaksanalah yang boleh lolos uji, yang boleh melewati berbagai tantangan-tantangan hidup. Orang yang tidak bijaksana, apakah dia wise man, woman wise atau wise woman, ndang boi laho mamolus. Ala tangkas do diida jala ditatap Tuhan Jesus, ada sebuah persoalan-persoalan kehidupan yang akan dihadapi oleh manusia. Alani do di bagas ombas on, aha do resep, aha do rahasia untuk bisa melewati berbagai tantangan-tantangan hidup? I do baen didok Tuhan Jesus, asa na umbege hatangki jala diulahon, sipatudoson ma i tu halak na marroha. Artina naeng dohononna disi, Yesus tidak menginginkan hidup seseorang itu sia-sia. Yesus tidak menginginkan hidup seseorang itu asal-asalan, asal ma mangolu, asal ma mangula, asal ma marrumah tangga. Karena hidup yang asal-asalan itu tidak akan berdampak apa-apa dan mungkin akan memberikan hal-hal yang negatif di ngolunta. Molo tabayangkon hita nuaeng asal ma mangolu, baru asal mangolu, ndang jelas tujuanna, ndang jelas sasaranna, ndang jelas aha do labana. Nang secara khusus bagi kalian berdua, untuk Mulyadi dan Santia. Asal ma marrumah tangga. Saya kurang tahu sampai sejauh mana semalam kalian dilayani konseling pastoral. Naung piga leleng hamu mardongan marsaor? Ya, udah berapa lama, Mulyadi? 1 tahun setengah. Jadi, yang mau kita katakan, 1 tahun setengah, berapa kali pertemuan? Kalian bertemu setiap hari kah? Berapa kali? Dua kali seminggu. Tentunya ini adalah merupakan tantangan. Kalian mungkin hanya dihubungkan oleh hanya karena rasa kasih dan rasa cinta secara kedagingan. Mungkin besok-besok kalian akan punya tantangan yang berbeda waktu kalian margoar dating, Marhallet, ya kan, pacaran. Berbeda dengan situasi hidup berkeluarga. Karena itu pada saat ini firman Tuhan mengatakan, apa landasanmu membangun semua rumah tangga, apa landasanmu membangun sebuah kehidupan yang baru, landasannya tidak lain tidak bukan adalah harus menjadi orang yang bijaksana. Bagaimana orang yang bijaksana itu? Mendengarkan firman Tuhan dan melakukan firman Tuhan. Karena tidak ada satu pun orang yang sudi untuk berantem kalau memang hidupnya sudah dibarengi oleh firman Tuhan. Ndang adong jolma molo naung manangihon hata ni Debata gabe parbada. Ate, ndang adong jolma molo naung ditangihon hata ni Debata, naeng dohononta sering berkonflik, ndang adong i. Orang-orang yang sering mendengarkan firman Tuhan itu pasti selalu dinaungi oleh kasih yang luar biasa. Alani aha? Karena firman Tuhan yang diberikan itu, itu akan bekerja dan tidak akan kembali dengan begitu saja. Dia akan memberikan sesuatu yang berbeda kepada orang-orang yang mendengarkannya dan melakukannya. Itu sebabnya ketika kita mendengarkan firman Tuhan, berbahagialah orang yang mendengarkan firman Tuhan serta melakukannya. Martua ma halak na umbege hata ni Debata jala na umpeopsa. Jadi molo halak ndang dibege hata ni Debata jala ndang diulahon hata ni Debata, ndang hea dapotan tua i. Jadi molo hita di jabu sering konflik, sering ndang tabo angka parsaoranta, nang di punguan, nang di huria, karena mungkin kita sering alpa untuk mendengarkan firman Tuhan. Tapi ketika kita sering mendengarkan firman Tuhan, lalu firman Tuhan itu akan menuntun kita bertindak, berkata, dan berkarya. Amin. I do tahe? Anggo iboto hamu, imana sipartangiang, imana jotjot manangihon hata ni Debata, alai parbada. Adong do i? Hea do i hamu i? Hea do i? Molo adong na songon i nga perlu diragukan i. Ringgas marminggu, ringgas martangiang, ringgas manjaha hata ni Debata, alai parbada. Ndak boleh itu. Kalau orang sudah benar-benar mau mengatakan dirinya adalah seorang pendoa dan dia adalah orang yang melakukan firman Tuhan, ndang adong i. Karena ajaran dari firman Tuhan adalah contoh patik ni Debata, haholongi ma donganmu jolma doshon dirim, berarti ndang adong. Makana i do hata ni Tuhanta, pargabus do halak molo didok dihaholongi Debata, alai berarti kita adalah seorang pembohong. Demikian juga Mulyadi, ya. Kalau Mulyadi ringgas do marminggu tahe? Rajin gereja enggak? Mulyadi. Ini rumah Tuhan loh. Jangan kau bohongi pendeta. Ini dari altar ini. Rajin nggak? Jangan ragu-ragu. Iya, iya, tidak, tidak. Hah? Nah, itu. Si Boru Sinaga? Rajin. Jadi artinya, ini tantangan kita sekarang ini. Bagaimana mungkin keluarga itu bisa langgeng, awet, dan harmoni, the life harmony, kalau kita sendiri tidak memahami betapa besarnya peranan firman Tuhan untuk mengawali dan mengiringi perjalanan hidup kita. Harta itu tidak bisa menjamin awetnya satu keluarga. I do tahe? Bisakah hartamu itu menjamin awetnya keharmonisan rumah tanggamu? Belum tentu. Ketika orang karena punya harta bisa ribut, ya, kecantikan juga, kegantengan juga tidak bisa menjamin langgengnya rumah tanggamu. Karena satu saat itu juga akan berubah. Ya. Muba do sude. Tapi ketika kita berlandaskan firman Tuhan, kita akan tetap dimampukan untuk bertahan. Jadi orang yang sudah hidupnya berlandaskan firman Tuhan, dia benar-benar siap menghadapi badai. Amin. Ya. Songon dia pe persoalan ni rumah tanggam sada tingki, ndang be tor dohononmu, sirang ma hita, udah cerailah kau, pulang ajalah kau. Nggak ada itu. Nggak ada itu. Karena dia yakin ini adalah tulang rusuk. Kalian dijodohkan? Dijodohkan? Jadi besok-besok kau mau jadi ndak ada, jangan kau bilang dia pulang ke rumahnya, ya. Ya, kau kan bukan dijodohkan, kan? Jadi hea do hudokkon di sada partumpolon, molo adong niatmuna haduan marsirang, ingkon jouonmuna do hami sude, jala ingkon gararomuna 1 M sahalak. Hutinggalhon hami rumah tangganami, tinggalhon hami ulaonnami, ingkon jouonmuna sude angka na songon on, ningku. Artina arga do ulaonmuna on, Mulyadi, ya. Bayangkan ini, saudara-saudara kita ini, famili-famili, meninggalkan pekerjaannya, mungkin ada yang cuti nih. Cuti meninggalkan pekerjaannya hanya untuk mendukung hari pernikahan kalian. Jadi, ini bukan pernikahan yang asal-asalan. Ya. Makanya kita katakan tadi, pondasi dasar rumah tanggamu itu harus jelas. Bukan karena kau mencintai si Octavia saja, atau Octavia mencintai si Mulyadi, bukan hanya itu. Tapi landasan yang utama adalah apa tadi? Firman Tuhan. Jadi besok setelah selesai ini, karena hari ini kau pasti be happy, ya, tapi mulai besok dan seterusnya, ketika kau dan Octavia tidak berlandaskan firman Tuhan, ingatlah, hidupmu akan mengalami banyak persoalan. Tapi ketika hidupmu berlandaskan firman Tuhan, sekalipun ada persoalan, kalian akan bisa melewati bersama. Amin. Ngerti? Nggak ada masalah. Ya. Jadi kalau kita lihat sekarang, molo adong hata ni Arab ma mandokkon sala mandasor, sega luhutan. Gereja ini kalau tidak pondasinya kuat dan bagus, ini tidak akan tahan lama. Ada tujuh keajaiban di dunia ini. Contoh tiga lah dulu saya katakan. Atau empat, ada Menara Eiffel, ada Borobudur, ada Taj Mahal, ada Tembok Cina, dan segala macam. Itu punya pondasi yang kuat. Itu teh. Kalau tidak punya pondasi yang kuat, tidak mungkin bertahan ratusan tahun, ribuan tahun. Tidak mungkin itu. Jadi hidup kita juga bisa bertahan puluhan tahun. Molo ratusan tahun, hera na ragu do, ndang be jolma nuaeng marumur ratusan tahun ate. Apalagi jolma na nuaeng on. Rata-rata usia ni jolma nuaeng 50 nga etam. Itu teh, Amang Inang? Umur manusia sekarang itu rata-rata 50-an sudah etam, nga mate. Mate. Jadi artina naeng dohononta disi, kita harus menyadari, kita bisa bertahan lama keluarga 20, 30, dan segala macam, karena tidak ada banyak orang yang bisa mengatakan happy anniversary 50 tahun. Ndang piga i. Di usia 50 tahun pernikahan, nga adong amanta i ndang adong be, inanta i ndang adong be. Itu teh. Adong ma on mungkin nga laho, adong ma on mungkin sirang so sirang, adong ma on nunga sirang, adong ma on nda padao-dao, dan segala macam. Alai molo tapareso nuaeng, kenapa ada keluarga sekarang berantakan dan segala macam? Karena memang dasarnya waktu membangun rumah tangga itu bukan dasar firman Tuhan, karena dasarnya adalah asal ma mangoli ibana, asal ma muli ibana, asal ma marhasohotan ibana. Itu. Makanya tanggung jawab gereja dan tanggung jawab keluarga itu besar sekarang untuk memberangkatkan setiap anak-anak gereja untuk memasuki rumah tangga. Molo natua-tua mandokkon balga anak, boha tahe? Balga anak, pangolihonon. Balga boru, pamulihonon. Holan biaya sinamot do, holan hata adat do, manang naung adong do poda, molo haduan marrumah tangga ho anaha, songon on ma siubasanmu. Molo marrumah tangga ho boru, songon on ma siubasanmu. Hea do hita pasahat. Ini kelemahan kita sebagai orang tua di orang Batak. Dan gereja juga sering punya kelemahan tersendiri. Gereja hanya holan mambaen bimbingan pastoralna hurang. Idia, ai holan naeng songon on ma sogot molo ipasupasu dan segala macam. Ndang i. Tapi yang paling penting adalah bagaimana mempercakapkan apa dan bagaimana keluarga Batak, apa dan bagaimana keluarga Kristen, sehingga mereka bisa ke depan boleh melihat tantangan itu ada di depan. Dan bagaimana resep menghadapi tantangan itu adalah menjadi orang yang bijaksana. Bagaimana orang yang bijaksana itu? Adalah orang-orang yang mau mendengarkan firman Tuhan dan melakukan firman Tuhan. Amin. Jadi ingot hamu amang inang, molo umpamana siula hata ni Debata hita, kita adalah aktor-aktor firman Tuhan, kita akan mengatakan, "Di sini saya berdiri dan siap menghadapi badai dunia." Amin. Alai molo ndang marojahan sian hata ni Debata ngolum, berengkon, konteuas hita. Ndang siap hita mangadopi na masa di portibi on. Ate. Alai molo hata ni Debata do ojahan ni ngolum, firman Tuhan menjadi pondasi hidupmu, firman Tuhan menjadi landasan hidupmu. Mau miskin, mau kaya, mau sehat, mau sakit, kalian akan tetap saling setia. Amin. Tapi kalau bukan firman Tuhan, ya, mau sehat, mau sakit, akan menjadi masalah. Ya. Jadi firman Tuhan itu menjadi perekat yang luar biasa, menjadi perekat yang benar-benar memampukan kalian untuk tetap, ya, bergandengan tangan dan tidak akan ada yang bisa lemaskan kalian. Tidak ada yang bisa memisahkan kalian. Bukan besok-besok karena si Mulyadi ada melihat wanita lain. Ate. Diboto istilah nuaeng, WIL, wanita idaman lain. Si Octavia, PIL. Apa PIL? Pria idaman lain. Nah, ini banyak merusak sekarang ini. Dibereng na asing. Makana tangiang ni pandita nangkin, marhasohotan. Mansohot sian haposoon. Berarti si Mulyadi sudah ada pendampingmu. Ini tulang rusukmu loh. Gitu? Hea do dijama ho tulang rusukmu, boha do? Hea do? Unang holan bahasa-bahasa puitis. Engkaulah tulang rusukku, nimmu. Tanpa engkau nggak lengkap, nggak sempurna hidup i, nimmu. Holan so ibaen tesmu marsogot, i tor tersinggung ho. Dan segala macam, ya. Tapi artinya melalui firman Tuhan saat ini, jangan kita melihat hal sepele. Kalau kita hal sepele, bisa rumah tangga itu hanya seumur jagung, tapi kalau kita merindukan rumah tangga ini berjalan terus langgeng dengan harmonis, ya, lalu rahasianya tadi adalah firman Tuhan ini. Ini Bapak Ibu sekarang yang di sini pasti banyak sudah lupa tentang firman Tuhan waktu khotbah, waktu menikah. Sugari sungkun, pintor ro surusuruan i, jongjong ma jo, ise ma di hamu angka amanami, inanami, na diingot dope hata ni Debata tingki imana manjalo pasupasu parbagason, pasti godang lupa. I do ate, amang inang, ingot hamu dope hata ni Debata na mamangkulingi hamu najolo, ingot hamu dope? Unang-unang panditana i lupa. Panditana lupa, hata ni Tuhan i pe lupa. Untung ndang lupa amanta i, ndang lupa inanta i ate. Jadi boasa jotjot lupa hita? Ala ndang fokus tu hata ni Debata, ala holan fokus tu ulaon i. Ate. Sai tabaen do ulaon on holan formalitas, holan gabe legalitas. Sebenarnya tidak, bukan hanya soal legalitas, tapi ini adalah hal yang menentukan, menentukan kehidupan ke depan. Pemberkatan hari ini adalah starting point-nya. Dung i ro ma bumbu-bumbu adat muse. I do ate, annon diulahon ma ulaon adat. Nga hot diramu ma ulaon adat, gabe godang ma na manghatindanghon nasida. Paboa sah secara gerejawi, sah secara adat. Jadi marhite-hite i naeng dohononta, asa boi nasida benar-benar menjadi keluarga yang berbahagia, keluarga yang benar-benar bersukacita, tentu Tuhan harus diizinkan menjadi arsiteknya. Tuhan harus diizinkan menjadi perancangnya. Nah, bagaimana ke depan supaya Tuhan menjadi perancang kehidupan rumah tanggamu, perancang kehidupanmu? Biasakanlah hidupmu mendengarkan firman Tuhan, lalu besoknya atau setelahnya melakukannya. Ya, itu ingat dari saya. Ketika ruang tanggamu besok berantakan, kau harus katakan, "Saya tidak berdoa, saya tidak mendengarkan firman Tuhan, saya tidak melakukannya." Ate. Tapi ketika kita tadi mengizinkan Tuhan ada di tengah-tengah keluarga, menjadi arsitek, Tuhan itu sudah tahu di mana titik lemah kita. Ya. Aha ma ulaonmu sebelum ho tarpasu-pasu, Mulyadi? Kau nggak boleh bohongi Tuhan. Begitu juga dengan Octavia. Jadi masa lalumu cukup sampai di sini. Next, masa yang baru, ya, hidup yang baru, situasi yang baru. Kalau kemarin-kemarin, "Saya tidak pernah berdoa, Tuhan, saya tidak pernah gereja, Tuhan." Mulai hari ini, besok, so tung so marminggu ho marsogot. Molo ndang marminggu ho marsogot, berarti asal-asalan do on acara on. Ndang adong boi baenonmu alasan, loja, ndak bisa. Molo hea taingot adong jamita ni Tuhan Jesus, dung i diontang ma siontangonna, na sada mandok, "Baru mangalap boru ahu, ndang ro be ibana." Taingot dope i, "Baru manuhor tano ahu, ndang ro be ibana." Ujungna Tuhan Jesus mandokkon, "Jou ma angka na pinggir dalan i." Jadi jangan buat alasan-alasan adat untuk meninggalkan panggilan Tuhan. Amin. Jadi salah do hita. Yang jelas, skala priority, Yesus harus menjadi sentrum kehidupan kita. Jangan kau buat nomor dua, Mulyadi, Tuhan. Jangan kau duakan Tuhan. Jangan kau duakan Dia. Ya, jadikan Tuhan yang terutama. Baru jadikan Dia yang kedua. Jadi artinya besok kau bangun, ingat datang ke rumah Tuhan. Buktikan kau mulai hari ini sudah memiliki hidup yang baru. Amin. Jadi selamat menempuh hidup yang baru, ya. Tuhan memberkati dan senantiasa belajarlah untuk menjadi orang yang bijaksana, ya, menjadi halak na marroha, halak na marroha i mangulahon hata ni Debata dung ditangihon. Atau sebaliknya, ditangihon hata ni Debata dung i diulahon. Itulah yang memberangkatkan saudara berdua untuk melanjutkan kehidupan yang baru. Ya, kita yakini dan kita percayai ketika itu saudara lakukan berdua, berkat-berkat Tuhan itu akan mengalir. Ya, sukacita itu bukan hanya untuk hari ini, dan ke depan-ke depannya Tuhan akan berkarya atas hidupmu. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ma Tuhan, dipasahat rohanami tu Ho di bagas tingki on. Ala dipapungu asi ni roham do hami di tonga-tonga ni bagas jorom, na mangudurhon anak dohot boru ni ruas ni huriam, laho manjalo pasu-pasu parbagason sian Ho marhite naposom. I ma di si Mulyadi Ardi Sihombing dohot oroanna Sanitia Octavia boru Sinaga. Jala di bagas tingki on Tuhan, dipangkulingi Ho do hami, paboa molo naeng langgeng parrumatanggaonnami, langgeng ngolunami, langgeng parsaorannami, langgeng usaha manang dia pe tahe, ingkon marojahan ma hami sian hatam. Ai hatami do ojahan ni ngolunami na gabe batu mamak, na boi mangurupi hami molo ro pe udan tangkuju, badai manang dia pe. I ma uju rade hami manangihon hatam jala siulahon hatam. I ma tong na huhirim hami naeng hangoluhonon pangoli dohot rohanna Mulyadi dohot si Octavia. Asa unang loas nasida Tuhan mardalan ndang marojahan sian hatam na gabe batu mamah i. Alai ajari ma nasida asa pondasi ni parrumatanggaon nasida, ojahan ni parsaoran nasida, asa marhitehite hatam ma nasida borhat. Sai disi ma Tuhan manang dia pe tantangan ni ngolu tu tingki na naeng ro, boi adopan nasida di bagasan pos ni roha. Jala boi buktihonon nasida paboa na so pasombuonmu nasida Tuhan mandalani manaripari angka ariari nasida. Antong tiop ma tangan nasida, gomgom ma nasida, jala joloani roha, ngolu nang pingkiran nasida. Asa gok las ni roha nasida Tuhan, laho paimahon angka ragam ni pasupasum. Suang songon i ma di bagas tingki on Tuhan, tu keluarga besar Sihombing dohot keluarga besar Sinaga. Di hasuhuton nami na dua, asa Ho ma tongtong mamasumasu. Mamungka sadari on gabe martutur martondong ma nasida. Antong linggomi ma nasida marhitehite holongmu. Asa tong gabe jamita di partuturon nasida na naeng jongjong mamungka sadari on. Alani i marudut ma angka ulaon di bagas tingki on dung simpul sian bagas jorom. Ulahonon nasida, hobasan nasida ma annon angka ulaon adat. Pasupasu ma angka raja na tuatua na laho manghobasi angka ulaon i, asa gabe raja na marsahala nasida, asa boi atur mardalan angka ulaon hombar tu habatahon nami na so maralo tu lomo ni roham. Mardalan ma di bagasan dame, jala dipaujung di bagasan las ni roha, jala tau sangap ma i di goarmu na badia i. Tong asi ma roham, jalo ma tangiang nami di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 160, ayat 1 dohot ayat 2.